Za mpuzu, za mpuzu, za mpuzu za beyi, za beyi, za beyi. Harimo za kanzu z'abagore zifise ingidi. Aka gapira ukambaye, mega za Facebook na WhatsApp ukoresha ku buntu. Ako kambaye, inzara ntigera ikwica, aho ugeze hose urajya. Rero kwirirwa ndakubwira, ewana, uyambaye wisanga muri Amerika wicaranye na Rihanna. Ipantaro ye n'agahebuza, uyambaye akamwemwe uguma witwengera. Oh my God. Abantu mutarimwe murasuma, murahomba. Ndafise n'uduteni tw'uruyoya, ushaka ndatuguha. Iyi uyambaye uguma utwenga neza cyane, ni shasha, ni shasha. Iyi imega za Facebook na WhatsApp ni ku buntu. Iyi uyambaye wisanga muri Amerika kwa Rihanna. None ko zacu nta mpuzu yapfuye, je ndandaza n'ukuri izi zasohotse iyi irabe muri utu runtu. Harimo bazerishe y'abagore, z'abagore. Ehe, ngiyo. Rega reka ndakwereka ibyiza n'ivyinshi. Urabona aka gashakosha aka? Umugore kuzuye impuzu. yagakubisemo nkuku, ukamubona araminura hewe. Aka gatuma umugore ajya kuri ndwi. There is God. Make inda yabona ukazimba. Vyaraheze. Yacuye vyahehe? Reka nkwereke ipantaro iyi, ehe, nkwereke. Ndazigura kuri beyi irahise. Impuzu Kwe. Impuzu zisohotse ishaye ejo, ehe. Bavuga ngo zirakomeye. Oya, iyi usanga ari qualité yo mu Bushinwa. Yereka iyi yavuye mu Buyapani. Seri bubu niyo wosanga yaratabutse. Oh my God. Ni zaracuye gusa ni nka Zisohoka uku nyene gusa, ahubwo nuko ziba zikomeye. Impuzu ikomeye usanga yeru amaheri yo bebe. Iki ikintu n'amahera no guhanukura ikintu n'umugore atoshira ngaha ngo abegwe, ngo aje hano ngo abegwe, nubwo yoshiramo ibyayi abantu bogenda baramutwenga. Zawe nabonye nta n'amahera ufise, utanguye kuvuga isakoshi nkiyishira umugore kuri taye ngo Ngo gusa je ndiko we. ndabibona. Ntukaze we. Usanga uhejeje amashuri, nkeka heze imyaka nkini uhejeje amashuri. Amakeye ndaguha udu training twa siporo tw'uruyoyo. Je ngaha nubwo wambwira ati yuko uzimperutse zaheze nkukwera. Oh my God. We nakemye nta, reka kanuna ntaburira impuzu. We nakemye nta n'amahera ufise. Abashaka za mpuzu nziza cyane, abashaka za kanzu z'ingidi ziriho, zirimo douche na toilette. CPG. We musatsi, mpa amahera makaka gapira. Barangirishwe kimande ba. He, basi aka gapantare he. Ehe. Wirasta bani impande yaza je ndishwa je singuba. Reka kuzana umutima mubi, braza. He kandi he basi. Wende kwiyamegura. Ehe, basi nkwerere. Basi ubona keza ari akahe muri ibi? Ni no gashima mugabo sinokuguri. Oya, ntaco, wenyereka ko washimye gusa. Sinokugurira. Wenyereka ko woshima konyene nesi nyinshi. Nibura iyo bituma yari iyi. Iyi. Mugabo urumva sinokugurira. None basi urafise amahera? Ndayafise mugase wugura ivyo bishwera. Basi ufise angahe? Ucumaza nawe ufise umufuko. Oya, we basi ubona ikwiranye nangahe? Je mfise 10,000, none mbona cenda kwa mwanga. Urafise 10,000 akwiye? Eh. Zitwara ari zibiri. Ntazo nkeneye. Ariko nagura. Ona brother, ntiwambwiye kuyafisha. Jewe sinja kurara ubusa, kandi wowe ufise amahera urayizigura. Amahera nayo iwanje turi bishwe. Je nabo Mungu, reka gukwega induru. Nunguza ku ngo. Urazigura. Zungura. Uranzi, bro. Rero je uranzi. Ndabona nk'inshuro honyine uzitaye hasi. Aya nayo kurya umuceri, rasta ntiuza. Nayo kurya umuceri ni ukuri. Muhungu, urayigura ni ukuri kw'Imana, urayigura. Ngizi urazigura ndakumomora. Ivyo nibishweka. Canda ku Ivyo nibishweka. Ibishweka ji izi ubona ndazidandaza. Jewe urashasha mu isoko. Urayazana, urayazana, ndakumyoa, ndakumyoa, ndaguturitsa wewe. Reka. Basi toranye umugeni njondeke mugabo. Ndagendanye ushenze, ndakura hano, izo ushaka urazitora, ushaka ureka. Amahera je. Ndakumomora. No, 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 no. Basi amahera atanga. CPG kuma piano piano. Ahiye koko. Raba umpe makeyi nigire raba. Oh my God. Kora umpe nigire. Shaka n'iyindi. Zibiri nakwije zibiri mpa ngenda. Shaka ni urumogi Oh my God. shaka n'ipantaro ndaguha nta ngorane. Iyo pantaro nayigusaba. Akuntera impuzu hasi rasta ntidushwana. Ushwanira nkande we? Ndagufitiye ideni. Oh my God. Amajambo make nta mahera ufise. Ugize ngo amafaranga nimba ndayafise n'ayawe. Ico saya basi urayafise. Nyereka ko washimye mwaha. Shime gute? Basa kubona kera. Bakubwiye ko ushaka kugura impuzu. Hasi hera cyane uraneze. We shizo izo mpuzu zishire mama waje kuzimesa hanyuma bizi nizishaje. None iyi mpuzu zirimo zirasohoka. Iyi ntubona ko yaheruka kuva mu Butaliyani. Ureba uzane makeya. Oh my God. Basi. Mani nta mpuzu ushaka kugura. Amajambo make nta mahera ufise. Nta mpuzu ushaka kugura. Gusa amahera urayafise. Amafaranga ndayafise none ayawe. Basi ufise angahe? Je singorane. Urabona ndagira ubone yuko ntari uwanyo. Ngaya hariko abagabo babiri b'intwari mu Burundi. Oh my Wewe rero God. ukuntu bimeze sinjya kwicwa n'inzara wowe ufise amahera ngaho. Ubwiza urazitwara. Amagambo make ushaka kungurisha impuzu ku ngobo. Wowe ushaka niyi bege he uca ushirako 5 kenzi mire ca ndayikuraba. Iyo umugore Bakubwiye yuko je mfise amabere none. Amahera yizo. Zino mpuzu. Urakwega induru wa muhungu we nyimba atavyutse. Nkwega induru gute? Murakwega. None je nja kwambonanye je. Mu majambo make nja kurara ubusa ufise amahera nkande urigura. Yesu wabambwiye ku musaraba. Yego abambwe ku musaraba umpanigira hari na kimwe. None we ni deni ndagufitiye. Urimo urazita hasi urazi ko no gusatamura urimo urati impuzu ziheruka gusohokera. Urimo urataha. None zisohoka zisohokera jewe. We ndakubwiye mpayo mahera nigiye. Amahera we wambiki? Hehe mwe nukuri kw'Imana. Rasta burya urimo urafite na hadafite ikira. Rasta je wambonanye urumogi jewe. Oh my God. Urazigura ntazugura. Basi nta mpuzu je Urazigura ntazugura. Nta mpuzu je ndiko ndaja kugura. Nazosubiza mu zindi urazigura. None ushaka kungurisha impuzu ku ngo? Amajambo make y'ibintu byo kuguma duharira nabonye. Bira mu mufuko Jesse, wewe. sinjya kurara ubusa ufise amahera. Ururantwariye amafaranga We nimba yiwawe. atazushaka urazita. Gusa je sinoja kurara ubusa nabonye kufise inoti. None we amafaranga uriko uratwara ni gwawe. Ngo hiyindi umpe na 5. Enda nizara yo ko waba wa muhungu. Mumorera. Urazana ibintu vyamenyo. None ushaka kungurisha impuzu ku ngo? Wayiguze re nawe nyiruka. Sha genda uzopfuko. Mu muji ntihabuba ubishaka haba ubishoboye.